बचपन से माँ को गहने पहनते देखा है और उसने हमेशा यही कहा है, जो पहनो समझ के पहनो। क्योंकि हर गहने में एक कहानी होती है। ज्वेलरी सिर्फ पहनी नहीं जाती है मायरा, महसूस की जाती है, जो सालों तक साथ रहती है। Is this genuine pearl, माँ? असली गहना तो तुम हो, ये तो असली मोती है। This pearl took 2 long years to form, and now after all this time, it's all yours. Is it GIA certified? Certified by GIA, the world's finest gem laboratory. अब मैं समझी, असली मोती सिर्फ पहने नहीं महसूस किए जाते हैं। सह्याद्री Pearls, crafting generations of pearls, certified, natural, thoughtfully crafted. Some pearls are formed from the mucils that come from the sacred rivers of India. Maybe that's why they don't just shine, they feel balanced, they feel true.